posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 25 July 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC ndili wofoka kwambiri, ndili wodandaula kwambiri, ndili wotunthumira kwambiri, chifukwa zimene ndinkaganiza si zimene ziliko. Ndimaganiza kuti usu umene uti utuluke pachumunipo ukhala wa blue komanso wa red, koma ayi ndithu kukulirana mitima. Izi ndi zimene wandionesa Mulungu pakati pa usiku, kunena kuti kuli kukulirana mitima. Anthu andale zimene ife timaganiza si zimene iyo amaganiza. Iyo amangoganiza za m'mimba mwawo, kulitenga ziko lingati ndilawo. Ziwani kunena kuti mawu akulu amakoma akagonera. Izi mukupanga inu a opposition kusafuna kugwirizana, muzalirira kuusi okuuzani analipo kumakusamva. Kukulirana mitima kumene mukukulirana mitimaku, inu tumuli ndi zanu, muli ndi makobiri yanu, koma amene atazavutike ndi Amalawi. Amalawi ziwani kunena kuti anthu andale sopano aziwika, sopano kunena kuti iwowo safuna kusamalira Amalawi, iwowo sakufuna kutumikira Amalawi, iwowo akufuna kuzitumikira paokha. Maudindo ndi amene avuta, akufuna akhale ma president, akufuna azidya mapwemvupwemvu, aziyenda m'masairini, kuyiwalira kunena kuti munthu wakunthalire, munthu wakunsanje, munthu wakunkhotakota, munthu wakuphalombe, wakuchiringa kumulanje, wakuchikwawa, wakulikoma, akufuna iwo kuti awathandizire kuwavula m'mavuto amene alipowa. Koma kukulirana mitima kokhakokha, osafuna kukhalirana pamozi, osafuna kumvesesana chimozi, koma kufuna kuti iwo akhale pasogolo, wina akhale pasogolo, wina akhalenso pasogolo. Ndizokhumudwitsa kwambiri poganizira mavuto amene Chakwera wabweresa muno muziko. Ndizokhumudwitsa kwambiri kuti inu a opposition simukufuna kugwirizana. Lero zosatira zake mazi ana ndolo ndi amene atengedwa. Mazi ana ndolo anthu amaona ngati tikuphikako nyemba kapena tikuphika na ndolo weni, koma zatuluka mumphikamo ndi mazi ana ndolo. Bon Kalindo, the DC. Ndine wokhumudwa kwambiri. From Jeza Village TM Mabuka Box 76. Malingana ndi mmene ndikuonera kumphikako ndi azimu mmene andionesera, musayembekezereko zinthu zokupya, chifukwa anthu andale akukulirana mitima kwambiri. Kuyankhula kwa Bon Kalindo lero pa 25 July 2025. Video imene ikubwera kusogoloyi ndi ya Zulu pa 24 July 2025, kuonesa zimene zinachitika mu mzinda wa Lilongwe pamene Arthur Peter Mutharika amafika kukonzekera lero pa 25 July kukasiya ma nominations paper ake kumeki. Taonerani mmene zinalili. Akarenga Mati? Abatera saka urugera aba. Zomo kwa mbele. Live. One, two. Yeah. Tikulandireni kwenda kuli konse kumene mukuona hapa dakali pano. Kuno tili ndi mumzinda wa Lilongwe kumene tikuyembekezera kufika kwa His Excellency the President, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika muno mumzinda wa Lilongwe pamene kuli chinchito chita
muno Kampata pano ndikampata mumzinda wa Lilongwe kumene kukuchitika dongosolo limeneli lolandira mapepala kwa makandidate osiyanasiyana ndipo mawa ndi pamene dzikoli lifike pa standstill, dziko likhale pa standstill pamene kulemekezeka President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika ndimene zikukhalira kuno ku Lilongwe pa Kampata mu mzinda wa Blantyre penipeni pa chipata cholowera mzinda umenewu wa Lilongwe. Bungwe la Malawi Electoral Commission inayamba ntchito imeneyi yotolera kamatiti yolandira ma nomination papers kwa makandidate osiyanasiyana ndipo ntchitoyi yayambika lero lomwe pamene olemekezeka former president Madam Joyce Banda anali oyambirira kukapereka zikalata zawo zowayenereza kuti zapikisane nawo pa zisankho zimenezi pa 16 September chaka chomwe chino cha 2025 mwezi wa September. So posakhalisa pampano kuno tili tikudikirira nthawi ina iliyonse President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika mu mzinda uno wa Lilongwe ndipo panopa ndiye pa chipata polowera mu mzinda umenewu wa Lilongwe. President afika ndithu Africa any minute from now mu mzinda uno wa Lilongwe. Kuno ndili muna ndanguyamba kuyankhula pano ndili pano ndine Robert Mukoli amene ndikupasirani satane wa program yonse imene zikhalire kuyambira tsiku la lero mpaka na mawa pamene zonse zikhale zikufika pa chiyendeyende mu mzinda uno wa Lilongwe. Zonse zikhale zikuchitikira ku BICC mu mzinda wa Lilongwe, Bingu International Convention Center, ndi mmene kukhale kuchitika ntchito yonseyi yolandira komanso kupereka mapepala ama candidate onse azipani zonse mene tafotokozera mudza kuti ntchitoyi yayambika lero lomwe ndipo oyambirira kupereka mapepala amenewa anali olemekezeka former president Madam Joyce Banda. So kuchoka kwa Madam Joyce Banda kafikanso ena awiri amene wandi oyima paokha komano ntchito yonseyi ifika pa chiyendeyende mawa pamene dziko likhale ndi pa standstill kuona kuti ku Lilongwe kuchitika zotani nanga nkhani ya ma running mate kwenikweni iyenda motani. So ndi mmene zikhalire kuno ku Lilongwe mawa dziko lonse lino la Malawi komanso kunja kwa dziko lino anthu maso ali tcheru kuchokera kuno mu mzinda wa Lilongwe kuti anthu aone kuti wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika ife tili pano tikhale tikupasirani zonse kuyambira pano kukhalira mzinda wa Lilongwe imene agwedezekere komanso kufika kwa president mene akhale afika pompano kuno ikhalanso mwina ngati tikhale ndi mpata tikhala tikucheza kapena kuyankhula ndi anthu osiyanasiyana nzika za Malawi komanso zomwe zimakhala mu mzinda wa Lilongwe kuti atifotokozere maka kuti chisangalalo chawo nchotani nanga chiyembekezo chawo nchotani. Ife maso wanu sitisuntha pano mpaka na zonse zifike pa chiyendeyende. Dziko la Malawi mwina sakudziwa kuti pa 16 September ndi pamene dziko la Malawi likhale kusankha atsogoleri akumtima kwawo, atsogoleri amene akuwafuna, atsogoleri amene akulamulira dziko la Malawi kuyambira pa 16 September kukafika 2030 ndi mmene zikhalire kuyambira pa 16 September kupita chisogolo muli ndi amene ndikupasirani yense maka kuchokera kuno ku Kampata pa Kampata turn off pamene ndi pa chipata penipeni polowera mu mzinda umenewu wa Lilongwe. Ine Robert Mukoli na amene ndikupasirani zonse kuchokera pano kuzafika ndithu mpaka na zakale zikufika pa chiyendeyende mu mzinda wa Lilongwe kuchokera BICC bungwe lija la Malawi Electoral Commission. Pano tikunena ndithu ndi kukachitsitsira ndithu pang'ono ndi pang'ono zuwa liunka likuzinira anyamuka ndithu pakanthawi kuchokera ndithu mama wakuja kuchokera mu mzinda wa Mangochi boma la Mangochi kumene president amakhalira anyamuka kanthawi kaya kumasana ndithu kuyenda ndithu panopo ali pansewu nthawi iliyonse kuchokera pano president akhale akufika kuno ku Lilongwe kukonzekera ntchito yonse mawa kumene akhale akupereka
zikalata zawo zowayenereza kuzapikisana nawo pa 16 September ngati zonse zikuyenda bwino. Yambika ndipo ola zikalata zawo zowayenereza kufuna kuzapikisana nawo ndiye ufuna kuzapikisana ambirira zawo zimenezi kuchoka pamenepo paberanso oyima awiri amenenso apereka zikalata zawo kuti nawonso akayese nawonso payi komano zonse zifika pa chindende mawa pamene chiyembekezo cha Malawi chikhale chili tcheru kuchokera kuno mzinda wa Lilongwe maka kuja ku BICC kumene His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akapereka zikalata zawo. Komanso ndi chiyembekezo kuti ndi tsiku limene malo onse akhale akufika pa mapeto pamene akafike ndi running mate wawo. Running mate ndi munthu amene amapita umakhala naye uku ndi uku kupita nawo ku zisankho mukawina ndi amene running mate Vice President wa dziko. So President Professor Arthur Peter Mutharika mawa dziko likuyembekezera kuti aonetse kuti running mate ameneyo ndi ndani nanga running mate ameneyo wachokera kuti. Mayankho onsewo ayankha okha mawa pamene akafike ndi running mate ameneyo. Komanso china chimene chachitika kummawaku mzinda omwe wa Lilongwe nkuti kunali a press briefing ya chipani cha AFOD lingizidwanso mgwirizano wa pakati pa Democratic Progressive komanso AFOD. Zonse kuti tsopano chipani cha AFOD komanso chipani cha DPP agwirizana officially akhala akuyendera limodzi kupita ku zisankho zimene zikhale zikuchitika pa 16 September. So mina masiku mene akhale akusendera tikhale tikumvabe tikhale tikuona zikuchitika kuti nanga zipani zinazo zikhale zipanga mgwirizano yotani kapenanso mwina mgwirizano mene takuona lero kuti mwina ukhala mwina ukubweranso mwina zipani zina kutekera kulipo kwambiri chifukwa madzulo omwe taona chikalata kuchokera ku UTM yom alengeza kuti madzulo ano akhalanso ndi briefing zayambira ngati mene anayambira achipani briefing akulu akuchokera ku chipani cha Democratic Progressive Party naso akufika kumene kuja kuzakhala nawo pa briefing imeneyi. Tikuonanso tikamina nkuteka tikuonanso mwina migwirizano ina ikulengezedwa kapena kuti mwina ayi ife tima patoka ndi ufulu wawo kapena ayi ife tigwira ntchitonso ndi azathu achipani chakuti ndi ufulu wawonso kapena ayi ife tima ndi independent ndi ufulu wawonso monga dziko la Malawi malamulo a dziko lino amalola wina aliyense kukapikisana nawo pokapoka ngati uli ndi zoziyenereza. So zonsezi ndithu zikupita ndithu pang'ono ndi pang'ono kusendera ku 16 September kumene ndi tsiku la day tsiku limene amalawi agwirane manja ndi kusankha kuti kodi amene atilamulire kwambira pa 16 September akhala ndani. So ife pano tangobwera kufuna kuonetsani kuti kodi kulilongwe kulinji komanso kufika kwa a president His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika kuno kulilongwe awalandira motani atafika ndito pakanthawi osaonekera bwinobwino mzinda umenewu wa Lilongwe. So tsiku lija lakwana ndi lero ndimene His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhale akufika mzinda umenewu wa Lilongwe kukonzekera pamawa pamene akhale akupita kukapereka zikalata zawo zowayenereza ku bungwe lija la Malawi Electoral Commission zowayenereza kuti azapikisane nawo pa zisankho zimene zikubwerazi ngati candidate. Uzakonda Malawi kuzavotera ndikuti automatically azakhala president wa dziko lino ngati wachinambala 7 chifukwa tikumbukira bwinobwino a Professor Arthur Peter Mutharika anayamba kulamula dziko lino mu 2014 kuchokera kwa olemekeza Madam Joyce amene anatenga o president kuchokera His Excellency former president wa Mutharika. So Joyce Banda anatenga o president kuchokera kwa olemekeza president akale amene anadisiya vice wawo. So anachoka amene paja Joyce Banda dziko lino kwa zaka ziwiri kamba mavuto ena amene anazakuta dziko lino ngati Cash Gate ndi zina Amalawi anapitanso kuchisankho mu 2014 kumene anasankha His Excellency Professor
Mutharika kukhala president wa dziko lino. Profesa Peter Mutharika pa ulamuliro wawo taona dziko la Malawi kusintha mu kusiyana-siyana. Profesa Peter Mutharika akusintha dziko lino mgawo la chuma kayendetsedwe dziko mabusiness amene bwino zitukuko ndithu zimafika pena paliponse. Taonapo misewu ikumangidwa, taonapo ndithu chuma zikuyenda bwino, taonapo ndithu mabusiness akuluakulu akuchitika, taonapo achinyamata ambiri akugulitsa magalimoto ndithu ena kumayankhula kuti achinyamata amagulitsa magalimoto ngati akugulitsa pochi. Taonaponso zinthu zikulizikulu ngakhale malo ano amene time ndi malo amene zitukuko za His Excellency Professor Mutharika. Taonaponso ndithu misewu imene yakhala ikumangidwa ngati kumwera chigawo chino chapakati ngakhale kumpoto. Taonapo misewu ikuluikulu ikumangidwa kampaka usogoleri wawo umene Amalawi nawo President Professor Mutharika atachoka mu chaka cha 2014 kuzafika mu 2020 time imene akulamulira dziko lino. Ana Amalawiso ana achosa chifukwa kamba ka zimene zinachitikira ma demonstrations komanso uwo wosiyanasiyana umene unapangidwa dziko lino kuwauza Amalawi kuti a president achoke. Ndipo a president Professor Peter Mutharika sanakakamire a president anachoka nkusiya zonse kuti pitirizani, koma kambanso kamavuto amenenso afika ndi ulamuliro umene uwu wa MCP kwachitika zinthu zosiyanasiyana, kwachitika zinthu zikuluzikulu ngati kukwera mitengo ya zinthu katundu amene amafunikira pa moyo wa Malawi tsiku ngati chimanga. Professor anasiya tumaji lili pa 7,000 komanso ngakhale bread yemwe anasiya professor ali pa 300 kwacha ali pa 350 kwacha. Koma tikuenda pano tumbo la chimanga tuli apa ndithu ndi pano nthawi yokuti Amalawi akumaliza kumene kukolola, koma tumbo la chimanga pakali pano ndikuthamangira 90,000 kwacha. Fagala sugar kuenda pano ndikuthamangira ndithu 5,000 madalena 6,000 kwacha. So kubwera ndithu mavuto osiyana-siyana kumeneko ndikhudzira ndiye kufika a president ngati siku lakuisa kubwera ndipitoko a president ndi amene wawo akufika muzimba lilongwe magalimoto ndipakuthamanga magalimoto akuluakulu ndithu ndimenewa ndi a president Professor Peter Mutharika akufika muzimba lilongwe. Anthu akukuwa ndi chisangalalo, anthu kuno akukuwa akusangalala kuno kuvina kuti a president Professor walowano muzinda wa Lilongwe. Zosangalatsa kwambiri, zosangalatsa sizinayembekezere kuti zikhoza kukhala mene zilili. Anthu kuno akusangalala kuvina ngakhale magalimoto adusa akuthamanga kwambiri chifukwa ali pachangu akuthamanga kwambiri a president akuthamangira kuti mwina akapume chifukwa anyamuka kumamawa. Komano zosangalatsa kwambiri kuti kuno anthu asangalala, anthu akuvina sanayembekezere sanakhulupirire kuti aona zimene zachitika apa a president afika ndithu mankokomo ndithu anthu kuno akusangalala kuvina zakabisa kwambiri. Mwina tikuonyesanso ndi patamapalani mwaona kufika kwa president afika kuno anthu kuno akusangalala kuyimba. Mwina zimene zikutanthauzaje olemekeza mapala chimwemwe anthu akulilongo kuvina kunyadira mpulumutsi afika muzinda wa Lilongwe kulandiridwa Professor Mwankokomo konevo yatamanga koma phokoso linali pano pa bwera 10 off silinayioneswa anthu kunyadira amaza kumikirira chimwemwe chokha. Professor afika wathera muzinda wa Lilongwe kuyembeza mawa akapereka ma nominations. Mwina kungwasegula maso ang'ono Amalawi kunjaku mawa Amalawi pamene Professor akhale akupita ku BICC Amalawi kunjaku ayembekeze zotani kuchokera muno muzinda wa Lilongwe. Kuchokera muno muzinda wa Lilongwe choyambirira kupereka kwa ma nominations kwa Professor Peter Mutharika kukupanga symbolize chiyambi cha chipulumutso cha dziko la Malawi. Ndi chinthu choyamba chimene amanganyadire chikuti ngati ngamba kamwa ayi maso mawa ndikutsimikizika kuti Malawi akupulumutsidwa kulolepherali, Malawi akupulumutsidwa kukola mitengo ya zinthu mosasamalira miyoyo ya anthu ya Malawi. So ndi simbo yaikulu kwambiri mwambo kuchitika mawa ndiyofunika ku dziko la Malawi kumbiri ya dziko linolo komanso dziko lapansi kuti zoonadi Malawi afuna apulumutsidwe munthu wache Professor Peter Mutharika. Ndifache muona apa panali chimwemwe pali chimwemwe mawa nditeketeke ku BICC. Anthu panoto akusangalala kwambiri zomwe zinayembekezera ena amalamba zoti ku Lilongwe nogozo nezipani zina komano MCP zikusiyana ndi mmene tikuzona panopo anthu ayima misewu mukufunisa kuti amuni Professor Peter Mutharika mutenge wanji umene ndipanga sigino chani zimenezi nzanga pano tatapo wanyawa tikudikira kuti Professor Peter Mutharika aduse ukuziwa amene zinthu zinalili talandiridwa anthu kuti nyadira tavala makaka chipani chathu cha DPP mulawo umene talandira ife unatilimbikitsa kuti kwa ziko lonse ukapereka nominations ndichitsimikizo kuti anthu udakupulumutsira.
tikakumani mukamone professor akupereka ma nominations akuzipereka kuti afuna atumikire fa Malawi kachiwiri apule dziko lino pa moto umene ulipo. Kuna pankhani ya running mate mutinji kuchokera ku directorate ya zisankho kuchipana sitingapange speculate chimene tinguzoona chokuti professor akapita Mutharika pokhala akatakwe pa zamalamulo kayendetsedwe ka dziko ali ndi experience yokwanira akuziwa running mate oyenera amene angasankhe. So tinachiyembekezo kuti akatipasa mbewu imene ibale zipaso ku dziko la Malawi panopa. Tathokoza kwambiri olemekezera mabala kuchokera ku directorate ya zisankho kuchipana cha DPP. Ndimene tachezera komanso mmene taonera kufika kwa His Excellency Professor akapita Mutharika kuno mumzinda wa Lilongwe. Muna padakali pano muna tisire pamene pa tikhala muna tikuberanso tikubweresa ma update osanasiyana mmene zikhalire mumzinda wa Lilongwe kuyambira pano mpaka na mawa mmene zikhalire mdziko muno. Kuno munali ndine kuno ndithu zikuoneka kuti ndithu mkoke kupitirira because zomwe zikuoneka kuti zimene zikuchitikira kuno zikuoneka zinthu zodabwitsa kwambiri chifukwa akhala anthu akukamba kuti kuno ndiko kwawo koma limene likulamula panopa koma zimene zikuchitika pano zikuoneka zosiyana kwambiri ndimene tikuzionera kuno. Amalawi ziwani kuti padakali pano zikuoneka kuti Amalawi anazuka, Amalawi anachenuka, akuti sakufunanso munthu wina aliyense owanamiza, akuti Amalawi atopa ndi kugula katundu modula, Amalawi atopa ndi kugula chimanga modula, Amalawi atopa ndi kugula sugar modula, Amalawi atopa akuti atopa ndi kunamizidwa, Amalawi akhala akupusitsidwa ndithu ena zafikapo kumaitana anthu ena ochepa kaguluvena kanthu ochepa chabe kumakapatsa mwina ati ndalama kuti mwina azawavotere. So ndimene Amalawi ena akuyankhulira kuno akukamba akuti anthu kuno atopa ndimene zikukhalira dziko lino la Malawi, akuti sakufunanso kunamizidwa kwina kulikonse and kulibenso ndithu wina aliyense amenenso akuti angasankhe kuzera muzochitika mmene zakhalira padakali pano akufuna Professor Arthur Peter Mutharika. So kuno ndithu ndacheza ndi anthu osanasiyana, ndachezapo ndi amabhala komanso mwina chifukwa cha nthawi mwina silikwanisa kuti mwina ndicheze mwina ndi anthu ena, koma kuno ndi zinthu zokoma za mtengo wapatali kwina kulikonse kumene mukutionera ka muli muziko muno ka muli kunja ziwani kuti Professor wafika mumzinda wa Lilongwe, Professor ali mumzinda wa Lilongwe, Professor wabwera kuzakonza dziko la Malawi uko nkukamba kwa Malawi akuti iwowa sakufunanso boza lina lililonse ulendo uno akufuna munthu wa mfundo zake, munthu amene ali ndi kuthekera, munthu amene anabwera nkuzalamulira dziko lino nkuzaona ntchito zake pachizungu akuti akufuna proven leadership. Kuno munali ndine Robert Mukoli kukamba kanthawi tisire pamene papa tikhala tikubweranso mwina kuzakupasani update ina kana pompo makoma nonse.